Djwandza ridjuwe zi anzima ikao, ya continuer hwenda. Ewa, marahaba. Assalamu alaikum. Hama nde namna mwahamba, raisi wahe daula, Mheshimiwa Azali Assoumani, a décidé afanye changement. Edaho linu, ambao COSEP, Direction Générale de la Sécurité Civile, à partir ya mwezi wapvira, ilo mihononi mwahe Colonel Abdallah Rafiki. Mimi tsipvewa harumwa dhwamana zipvwadzina, ukomanda wahe gendarmerie. Apvo hama nde namna mwaona, ile daho linu, wakati radja pvanu, randisa réforme zindji. Rofanya ndazi déjà raméliorer walo. Hale mdjuwao affaire yahe statut. Rihimilia, alhamdulillah rabbil alamina, msaada wahe gouvernement, wahe raisi, wahe daula, rishindi rifuzu. Sha ngapvo ndrongoo zabaki, lazima nizifanyishihe, parce que ye grille ye prévu wa harumwa ye statut, leo pvanu kaidjashinda raha ya ndziani, sha iyo, ngamhisi ukaya ye Colonel Rafiki, ngushinda ya saidiye hata zindrongoo izo zikamilishe. Harumwa uregezo ile daho, ifanya jitihadi, djendjeze ze moyens. Daula ya Komori, harumwa budget ya daula ya Komori, ne ma partenaires wahatru. PNUD, Banque Mondiale, Union Européenne, coopération ya Japon, no Farantsa, no wasaya. Ifanya ye nyumba inu, muiona hunu Ngazidja, Ndzuwani, ifanya caserne, en fait, iho. Sha, karidjashinda rahundra ye mapesa, rafanya caserne ya Mwali. Sha, mwandzo nimwambie nikaya wanduzatru wa Banque Mondiale, warinika mapesa, yo tsi faraha, 2 500 000 $. Ukao ngatoko fanya hazi hunu, zi hazi izo zisa zandisa. Mapesa yayo ngayapvo, dans le cadre yahe projet post-Kenneth. Mapesa yayo ngayapvo, ezi hazi zisa zandisa. Harumwa caserne ya Mwali, Fomboni, Nyumashiwa, Fumbuni, Ngazidja, Mitsamihuli, Ngazidja. Na hunu Moroni. Ingatoko ufanya hindri. Ngamdjo kaya hunu Ngazidja, mathalan, ngasina problème ya madji. Yapvo hunu, harumwa ye site ini rilo pvanu, ngamdjo fanyiwa citerne ya 1000 mètres cubes. Ili ritsi dépendre ne réseau ya madji ya mdji. Ngamdjo fanyiwa hindri tsena, ngamdjo fanyiwa dépôt mbili. Zo dépôt nkuu za 20 mètres sur 10 mètres sur 6 mètres, enfin, de hauteur. Wandru pvahanu, ndjo utia ze matériel zahatru. Mana leo pvanu ze matériel si uzitia ma conteneur, ile djuwa, ile joto, humidité, izindru rizi lazima nirike na majumba rifanye ezi hazi. Harumwa ze ndrongoo rafanya, mathalan, harumwa she isiwa sha Ndzuwani na Mwali, mse muziwono, ewo, pour protéger environnement, ngamdjuwa ukaya Komoro wanu ufanya langi-langi. Mafura ya langi-langi. Mafura ya langi-langi yala, yotsaha énergie. Énergie rumiao hindri, nde miri. Ye miri yo kwatsu haku, surtout Ndzuwani. Yapvo rifanya, inambwa alambic, zendao ha solaire na gaz. Eza bahindi, ili rionese wanadamu, ukaya ngwadjo wa continuer ye hazi yahawo ila, harimwa ndzia, hudunga ndzia zirwadjina. Ani watsivuru ulanga. Ezi hazi izo zifanyiwa Ndzuwani, ezi hazi izo zifanyiwa Mwali. Ngapvo lambiki mbili zafanyiwa Ndzuwani, na lambiki mbili zafanyiwa Mwali, ngazidjo inaugurwa, en fait, tsi hali. Donc, mwandzo nambe ukaya hunu sécurité civile, ngapvo ndrongoo zindji zafanyiwa. Sha ngapvo na zindji tsena, lazimu zifanyishihe. Pvala nyinyi ufikiri ukaya sécurité civile hunu, ye hazi yahawo, ndo uzima mdro, ndo wakati pvwadjiri accident, wala wewe nde upare. Sisi uzamba pvanu, amredjei tsena nizambe. Entsi yahatru inu ngiyo, zinu zisiwa. Donc, ngapvo ajali zindji. Ngapvo ikartala, uka wakati pvanu, wakati wa mvua, waka inondation, ngapvo risque za tremblement, en fait, de terre. O baharini yapvo, ngapvo djuwa wake meli, idje yapvo irededize gasoil, yawe carburant, indjie o baharini, yangamize ze mfi, yangamize, ula, ngapvo ajali zindji. Donc, indi yapvo waka gestion de risque et catastrophe. Donc, iyo, ça fait partie ya hezi hazi zilo dahoni hunu. Sha mimi, leo, ngamlao dahoni hunu, Mdjuwao, kati mndru alo pvahanu nguroho, ngotsoka mna hindri. Sha, ngami rassuré. Ukaya, ye officier yadja hunu, yadja renge ze dhwamana zinu, Colonel Abdallah Rafiki, nyi humdjuwa, na mimi humdjuwa. Uwo officier ukao ngena expérience nkuu. Ya, wahi ya commandé gendarmerie, na service ndziro djina. Donc, ngena maarifa, ngena expérience, hadjo shinda, na kanga pvo ndrongo hunu ukao rizandisa, kazidja timizi, ami sûr, ami makini. Shinda ya continue. Na yeye pvahe, ye maarifa yalo nayo, ngudjo shinda ya fikiri ndrongo zahahe personnel, ya shinde toujours ya dunge e ndziya inu raka raibuwa, ili e daho linu liheye, ike hadju. Sha tsi ngamina ndrongo tsena, nandzo niyambe. Uka ze ndrongo zinu kazina ukiri zifanyishihe na hika kapvatsi discipline. Hatudjuwa rike na zana hata na magari na zo piya. Sha le daho linu, ila linu pvwake discipline hunu, pvwake rigueur. Yuke na ukiri. Uka leo, ngapvo wandru, welo wamdécidé uka mwendo hazini, atsi lemewa ntsu henda. Hau mndru yadje hazini 9 heures, yamba midi ngwendo zahe. Yuke na ukiri. Na mimi ngamhisi tsena ukaya Colonel Rafiki, eze ndrongo izo, karidjaka razikubali djana, na ye maudu, no ushao, kana uzikubali. Mana iyo ndrongo muhimu ilo awala. Kana udjuwa rendelee usoni, na hahika ye discipline inu, kayitsi. Mwandzo nimnikeni mfano. Nimeleze nkambo si ngapvo wandru, kawadjaelewa ze faliki, upvahanu randza urenge. Tsende Ndzuwani, iho rifanya caserne ya nyumeni. Hunu, ngasina wanawashe wafanyao hazi pvanu. Ma sage-femme na ma infirmière. Sha pvo luka ole daho linu kalitsina pvahanu pvwa uwalaza. 17 heures, 18 heures, wo husula wa wendeza malahoni hawo. Sha udahoni hula, hula pvwafanyiwa dortoir. Ngapvo dortoir za wanawashe, ngapvo dortoir za wanaume. Na ize dortoir za wanawashe, zo zifanyiwa, hana mna uka, ngauna ze toilette za omoni, kana ka obligé yalawe kapvala mwendo. Ba izo zifanyiwa Ndzuwani tsena. Azitsi ishiya iho Ndzuwani, haringa wamba uka wala kayiri Colonel Takfini, bo yalawa, ba hari hakandza rifanye hazi masihu, mana hindri, mana wakati rilo na ze dortoir, yapvo apvasa. Wanawashe ngwadjo fanya hazi pvo masihu. Elo pitali El Maarouf onu kwa ma sage-femme kawaka iho masihu. Okay. Ma infirmière kawafanya hazi masihu. Donc wanu wanu, watsuhandza wafanya hazi masihu, na wapveze watrawe wenzao. Ba ze lapitali, hata ze clinique privée. Hata ze clinique privée. Wanawashe ufanya hazi masihu. Epvanu za barende wanu koze ku watu wamba uka ya kwatsuhandza ufanya hazi masihu. Donc, mimi amwambioni zinu wezo, mimi ndjadjo zikubali, na mimi ami sûr ukaya, Colonel Abdallah Rafiki, kana uzikubali. Donc, en résumé, amwambioni hili. Lawo dahoni hunu, utabisha mbapvi roho, sha, ami makini. Mana ye mndru, ye raisi wahe daula, Mheshimiwa Azali Assoumani, yadja yamtsahuwa, ya continuer zi hazi zinu, uwo, ngena djirma, ngena maarifa, ngena expérience ya hufanya ezi hazi, yapvo mimi ngamdjo udjuwa ndroho dahoni hunu, makini. Iyo hwenda wo ngudjo kana dzitso, eke mwananyaho usiku watso tsaha, ngudjo kana dzitso la koze kutsena, iyo hwenda wo. Anu ngamdjuwao, ukaya woni wamba sécurité civile. Na hula gendarmerie, ye mission yahatru hindri. Assurer la sécurité des biens et des personnes. Yo nde mission principale. Nunga mona, nunga wo sécurité, nunga wo sécurité. Eze mission, tsi ndo wizo wizo. Sha iyo ka wakati, ridja rika pvwadzima, rifanya hazi. Mathalan, maudu, akapvo wandru watrawa baharini, hau wadjiri ajali, yapvo ma gendarme, no wandru wa sécurité civile, na mdjuwa parisa, pvwadzima, donc ngapvo ndrongo zindji ukaya, katsuka pvwadzima. Hau, anu yo, wandru ula na shuwara, yo, shunadamu. Ha? Yo, Colonel Rafiki yeye, haka komanda wa gendarmerie. Beshe katso gendarmerie, ngamdjo djuwa nimuzise shuwara ya ndrongo, epvala wakati wakahula kwa ndrongo kadha ukawi, mardi, manaje namnaje. Yeye ngudjo djuwa yamuzise, epvala ndrongo kadha ila tsi, ngofikiridje. Wakuyo kapvatsi hatata, wala kapvatsi ta. Colonel, Hayini pvahanu mndru aruhao, mndru djifahari ha ndrongo ikao ndo yafanya. Hayini pvahanu mndru aruhao, mndru djitswa izo tswahi yafanya. Ha kalima dzima, hudjwambiwa Komori hunu ze ndrongo ikao zitaabisha watswahi wazifanya hodahoni hunu, ne ze ndrongo ikao kutsunyesa, wakao hodahoni hunu ngorofa. Ze ndrongo, amwandiso nde zo natsushinda nafanya. Zo nafanya zo Mwenyezi Mungu nde yazidjuwa. Mwenyezi Mungu nde ulo hakimu. Sha inu ngiyanitaabisha, nde ze ndrongo zinu, raka razitiya ndziani, ulegeza ye maesha yaho wandru wafanyao hazi pvo. Wakati rafanyiwa statut, yapvo ye statut iyo ikabidi ike na grille, welewa indiciaire, ye maesha yaho wanadamu hunu riyabadili. Amredjeyi tsena, na izo mi tsina uzamba, ngapvo wandru hunu, sécurité civile, walo na mshahara wa 40 000. Ele wo 40 000, wandugu zangu, eyo ngono daho, wofanyo hindri na 40 000 leo. Donc, ize ndrongo izo ndjashinda nazibaliya hata ziwaswili mwisoni. Donc, ngazitaabisha we roho, sha ngazila namwambiyani, ngami makini, ngami makini, mana ngasina madhwamana wa hadju, surtout ye raisi wahe daula mheshimiwa Azali Assoumani, ne gouvernement yahahe, ye dhwamana woyi hadja pvanu leo, ami sûr ukaya udjo continuer hata ze ndrongo zinu zikamilishe. Monsieur le directeur sortant du COSEP, que vous êtes l'actuel directeur de la Gendarmerie nationale, vous venez d'effectuer une passation technique avec ton collègue graphique. Quel mot vous avez à dire aux citoyens ? Ben, merci. Donc, comme vous l'avez indiqué, par décret, en fait, du président de l'Union des Comores, son Excellence Azali Assoumani, je suis appelé à quitter les fonctions de directeur général de la sécurité civile pour d'autres, en fait, fonctions que vous connaissez, le commandement, en fait, de la gendarmerie. Je dois donc quitter, en fait, cette institution. Comme vous le savez, humainement, on a toujours un petit pincement au cœur lorsqu'on quitte une grande institution comme la sécurité, en fait, civile. Toutefois, je peux vous assurer que je pars, en fait, de cette maison, je pars serein. Je pars, en fait, serein pour le travail accompli. Les 3 années, en fait, que j'ai passées ici à la sécurité civile, je pense objectivement qu'on a donné, on a mis, en fait, les bases pour un avenir, en fait, radieux, pour un avenir, en fait, radieux. Vous avez pu, en fait, constater, en fait, ce que l'on a réalisé avec l'appui, en fait, du gouvernement, en fait, comorien, avec l'accompagnement, en fait, de nos partenaires, parmi lesquels je peux citer le PNUD, l'Union européenne, la Banque, en fait, mondiale, la coopération, en fait, japonaise, la France et d'autres, en fait, partenaires que je n'ai peut-être pas cités, en fait, ici. Beaucoup de choses ont été faites, certes, mais beaucoup reste encore à faire. Un pincement au cœur, mais je pars de cette maison rassuré. Pourquoi rassuré ? Parce que je suis persuadé que son Excellence, Monsieur le Président de l'Union des Comores, Azali Assoumani, a fait le bon choix en plaçant à la tête de cette institution le colonel Abdallah Rafik, que vous connaissez, que je connais. Un homme qui a toutes les capacités, toutes les compétences professionnelles, toute l'expérience pour continuer l'œuvre, pour poursuivre dans le chemin, hein, pour amener plus haut encore, en fait, cette institution. C'est pour cette raison, je peux me permettre, en fait, aujourd'hui, de quitter, en fait, cette maison rassuré. Hein. Vous savez, la sécurité, en fait, civile, dans un pays insulaire, en fait, comme le nôtre, revêt une importance capitale. Notre pays est exposé à de nombreux aléas. Vous les connaissez. Il y a le volcan, en fait, Karthala, il y a les risques d'inondation, les risques de tremblement, en fait, de terre, les risques, en fait, de pollution, en fait, maritime, les tempêtes, en fait, cycloniques, et bien, en fait, d'autres. Donc, c'est une institution qui est essentielle dans notre, en fait, pays. J'ai toujours dit, et je n'arrêterai pas, en fait, de le dire, que toutes les politiques, en fait, de développement, en fait, durable doivent intégrer la notion, en fait, de gestion, en fait, et des risques. Donc, moi, je quitte, en fait, cette maison rassuré. Pourquoi ? Parce que je sais que la personne qui me remplace ici va poursuivre, va faire en sorte que cette institution aille encore plus haut, en fait, plus haut. Et je sais, et surtout c'est cela, le facteur humain, qui n'oubliera pas ce chemin, en fait, qu'on a tracé et qui consiste à améliorer les conditions de vie et de travail des agents de la sécurité civile. Merci beaucoup. Shukran.